Hola, hoy os voy a enseñar el pinganillo para Midland. ¿Veis que tiene dos mini jack? A ver si sale mejor. Tiene dos mini jacks separados. Hay algunos que solo llevan uno. El Kenwood creo que va más separado. Y bueno, vamos a encajarlo. Bueno, conectado y listo. Solo es enchufar y es perfectamente operativo. Este modelo es el original. Vale unos 15 euros. Tiene la función Box para que se active solo con la voz, pero en partidas de Airsoft no es recomendable, porque con el sonido de la réplica ya salta. Luego tiene aquí una pinza para engancharlo a la ropa y el botón. Apretas, esperas 2 segundos y hablas. Es el handicap de los Midland, que tiene un retardo de 1 segundo, 1 segundo y medio. Y luego está para colocártelo en la oreja. Se puede modificar para distintos tipos de oreja, pero es bastante cómodo. Lo malo que alguna vez en alguna rama se te puede soltar. Pero bueno, es una buena opción si no te quieres comprar el Bowman ni el PTT. El pinganillo este por 15 euros, incluso si te compras el Telecom por 12 euros lo puedes encontrar. Es una buena opción para los Midland.